kumaiko ambiri ku Africa kunoko makamaka kumwera kwa Sahara Desert imene amati Sub-Saharan Africa, anthu ambiri amakhulupirira kuti ng'ona ija ndulu yake bile ati ndi woopsa koopsa, ndipo ine ndi mboni wonena kuti ng'ona ikaphedwa olo ng'ona ikapezeka, akamaliza kupha ng'ona iji amabwera apolisi kuzagadira kunena kuti pasapezeke wina ake kutenga chani ndulu ya ng'ona. Ati chifukwa choti ndulu ya ng'ona ija kadontho kaja katha kupha anthu 100 ndi anthu amaiopa. Anthu amaiopa. Komano ndizabodza research imene anapanga anthu ananena kuti ndulu ya ng'ona, ngakhale kuti ndulu zambiri za nyama zambiri ndizoti ukadya kwambiri muli ma toxic chemicals ndi poison kwa akakhala kwambiri, chili ngati acid, chili ngati zinthu zambiri, koma zoti muziopseza anthu zonena kuti kamene kajaka ndi opsa kuti iyayi anapeza kuti it's just normal. Unless akuthire ni zinthu zambiri zili ngati chani, zili ngati zinthu zambiri zimene zizoopsa mukadya kwambiri, ngati chinangwa chowawa chiche muli cyanide amene ali poison woopsa. Ndi chinangwa chija chikakhala kuti chikuwawa, iwewe uzingodya udye chambiri umatha kukomoka nacho chifukwa choti muli chani, muli cyanide. Koma kodi inuyo chinangwa chowawa chija simmalawa, mmadziwa bwanji uzati chinangwa ichi ndi chowawa. Ndiye iyayi pepana malani science ikunena kuti ndulu ya ng'ona si mmene mmayinenera inuyo ku Africa kuti mpakana aliyesa aziwopa kuti kwaphedwa ng'ona kuku ndi kuti basi apolisi abwere azagadire kunena kuti wina akasayitenge. Iyayi pepani kwambiri. Ndiyika link ya paper la science imene yanapanga anzanu. Amatenga ndulu ija ndikupanga science ndikuona kuti mundulu muli chani. Sanapezemo china chake chodabwisa, sanapezemo china chake choopseza, ndipo pa dziko lonse lapansi ndi kumaiko akuda okhawa amene timaopa zimenezo. Ndi wina ke ndikumanena pamene machani ase uzapange zimenezo ndi ng'ona zakunsanje. Ndikuti munthu uyoyo wakula akuona ngati nsanje ija ndi dziko palokha, ndi special. Kungomuyankha kuti aise kodi ukuyidziwa zina la chizungu la ng'ona zimene zimapezeka kunsanje. Imene ija ni Nile crocodile. Nile crocodile utanthauza kuti ng'ona zonse zimene zimapezeka ku Africa ko. Okay, cheers. Bye.